Kia ora e te iwi e haere ake nei i te karere. Kua tuku a Amokura Kāwharu i āna kupu oati kia tū ai ia hei kaiwhakawā ki te Kōti Teitei o tēnei whenua. Anō nei, kāore he mutunga o te heke o te marangai. Koirā ngā kupu kōrero e ahu mai ana i te kaunihera ā-rohe o Te Awakairangi whai muri iho i te karawhiu a te ua i te takiwā inanahi. Ā, nō ngā rangi whakatā nei i tū ai te rēhi waka ama o te Takapuna Beach Cup, 42 kiromita te roa. Kei aku manu taikō, tēnā koutou katoa. Koia tētahi o ngā mātanga ture o tēnei whenua. Koia hoki te toihau o mua o te aka matua o te ture, ā, kua tuku a Amokura Kāwharu i āna kupu oati kia tū ai ia hei kaiwhakawā ki te Kōti Teitei o tēnei whenua. I reira hoki ōna iwi o Ngāti Whātua Ōrākei me Ngāpuhi e tautoko ana i tana kōpoutanga hei kaiwhakawā Kōti Teitei i roto o Tāmaki Makaurau. Koia hoki e hāpai ana i te ōhākī, otirā i te kauae o tōna pāpara o Tā Hugh Kāwharu, rangatira whaimana o Ngāti Whātua Ōrākei i ngā wā o mua. I haere tā tātou kaikawe kōrero a Mārena Mane ki Waipapa Marae ki te mātakitaki i ngā nekenekehanga o tēnei kaupapa nui taioreore. I ngā tāima e ngenge ana koe, i ngā tāima e taumaha ana koe, kaua koe e whakaaro ko koe nahe. Koia te Māori tuatahi, te wāhine tuatahi hoki ki te tū hei perēhitini mō te aka matua o te ture. Ā, he rangi ātaahua tēnei, he rangi whakahirahira mō te whānau Kāwharu, whānau Pāora, me Ngāpuhi hoki, tana taha o tana māmā. Kia eke ki tēnei taumata tiketike ki runga i te Kōti Teitei ki Te Riu Roa. Tua atu i tērā kia kite i a Ngāpuhi, i a Ngāti Whātua e herehere tonu ana i ana whanaungatanga. Nā, i runga i tērā āhuatanga e rite kē ana ki tā te tauira i tauiratia mai i te moenga o ngā mātua. He pou whakarae i roto i ngā mahi whakahoutanga ture, nāna i tōia mai te ao Māori ki roto i te ngākau o te pūnaha ture. She is a deep thinker and so she will be both full and thoughtful and very fair and if you can forgive me for cracking a, a small joke, I like to think I've helped her a little bit along the way because she's judged me most days we've been married so she's quite used to, to making decisions and sometimes making hard ones, but always looking for what is tika, what is pono, and the right path ahead for everybody. Ana ko tōna pāpā tā Hugh Kāwharu he toa i whawhai mō tōna iwi. Ko te huanga ake ko te whakahokinga mai o Takaparawhau i tōna tū hei kaiārahi i te Taraipiunara. I Waipapa Marae te wāhi i ārahi ai a Tā Hugh i te hanganga mai o te marae, te kāinga e whai tikanga ana hei whakanui i te tūranga hou a Amukura. Te tūmanako hoki, ka tū ngā huihuinga mō ngā iwi katoa i roto i te whare wānanga nei, ā, i te whakatinana o tō tātou Māoritanga i te, i te, te whare wānanga o te Pākehā nei. But stands for a moment or two on the marae is not really presenting himself or herself, he's representing his people. Heke mai tēnei, ā, tēnei rangatira wahine a Amokura i ngā, ā, kāwai rangatira o Ngāti Whātua, ā, ka hoki ngā mahara ki a Pāora Kāwharu, ā, ka heke ki tana, ā, ā, tūpuna Hauraki Pāora, ā, heke ki a Wiremu, heke ki a Tā Hugh, ā, i roto i ērā kāwai, ā, kei, kei a rātou, ā, ngā kōrero, ngā pono, ngā tika. E pupū kē ake ana ki roto i te ngākau, te hinengaro, me te hokinga mahara ki ana mātua, ki a Tā Hugh, nōna kē tēnei wānanga. Me taku waimarie i whai wāhanga ai au i te wā i a ia kia mahi tahi ki tēnei whare wānanga. He taonga tuku iho kua waiho mai ki a ia, ā, ka kawea tonutia e ia me te whakapehapeha nui. He whakapapa roa tōna kua whakairohia ki roto i ngā kōti, ā, i tēnei rā kua tae te wā kia tū tēnei uri o Ngāti Whātua Ōrākei me Ngāpuhi ki runga i tōna ake mana. I think she will do very well. I know it. And I know her parents and her tupuna will be smiling right now. I tēnei rā ka kuhu atu a Amokura ki te Kōti Matua, e kawe ana i tōna iwi ki tōna taha, ā, e para ana i tōna ake huarahi i roto i te ao ture. Mārena Mane, Te Karere. Anō nei, kāore he mutunga o te heke o te marangai. Koirā ngā kupu kōrero e ahu mai ana i te Kaunihera ā-Rohe o Te Awakairangi, whai muri iho i te karawhiu a te ua i te takiwā inanahi. He kāinga i waipuketia, he tāngata i huarangatia, i te kaha o te heke o te ua kōpiro, i te kaha hoki o te pupuhi o te hau, ki waenganui pū i Te Awakairangi me ōna rohe pātanga inanahi. Hei tā John Kingsbury o te Kaunihera ā-Rohe o Te Awakairangi, Kua hoki te nuinga o ngā tāngata ki ō rātou kāinga, ā, ko te mahi ināianei he arotake i te aneatanga, he whakapaipai anō hoki i te takiwā. E te iwi ka tahuri atu tātou ki tō tātou māngai whakahirahira nō te Rōpū Kākāriki ināianei ka hono mai nei ki te karere ia te wiki ia te wiki ki te whakapuaki ake i ōna whakaaro ki ngā take nui o te wā. Nō reira, tēnā koe Huhana e mihi ana ki a koe. Ā, tēnā koe te Manahau, otirā, tēnā koutou e te motu. E hoa, e whā ngā kaupapa nui hei āta wānanga mā tāua. Tuatahi, ko te huarere anō kei te pori o te ngutu, ko te upoko o te ika, e noho pārūrenga ana ki te waipuke i tēnei wā nei. Āe rānei e ako ana te rākau whakamaru, āe rānei e ako ana tātou i ngā āhuatanga o te huarere me te mōhio kei te huri te āhuarangi ināianei. Āe, e aroha tonu ana ki ngā iwi kāinga anō ki a rātou kua pani i tēnei wā tonu, ā, nā ēnei momo hamahama tonu o Tāwhirimātua, o Parawhenuamea, o Waipuke, o Te Tūpuhi, ā, koia ahau ki Te Whanganui-ā-Tara e tirotiro haere nei i ēnei momo tohu o te wā. He nui ngā akoranga mō te kāwanatanga, kaunihera me tō tātou iwi Māori e pā ana ki te whakamahere i tētahi rautaki me te tūtukitanga. Koia ahau e kitea ana ki roto i te kāinga ētahi wāhi e tino pakari ana, e ētahi atu wāhi e ngoikore ana. Nō reira, mōku ake, kei hea te wāhi kia arotake i ngā tūtukitanga, i ngā mahi o te wā, ā, hei painga mō āpōpō, me te aroha anō hoki ki Te Waipounamu i tēnei wā, ā, ki Horomaka, ā, ki te pātaka o Rākaihautū e hamahama tonu ana, ā, i te tai marangai. Nō reira, ā, koe ahau e whakaaro ana me pēhea tātou e pakari ai ā tēnei pūnaha. Umm, koira hoki te kōrero a ngā tūpuna nē rā, ahakoa pēhea, ā, ka haukerekere tonu a Tāwhirimātea i te tangata, haere ake nei te wā, haere ake nei te wā, me koi, me kakama, me mataara. Hoi anō rā, ko ngā tatauranga tōrangapū hou o te wā, Huhana, i te rōpū Verian mā te reo tātaki o Aotearoa nei, 4% te pikinga ake o te tautoko ki a koutou ki ngā kākāriki. E hoa, nā te aha i piki ai te nui o te tautoko ki a koutou i ēnei marama tata nei? Ā, e hoa, nā te tere pai o te waka kākāriki ka ū tonu ki ngā mahi o te wā, ā, me tō, tō te aronga o te rōpū kākāriki, ā, ki ngā piki me ngā heke ki roto i te whare kāwanatanga, engari ki roto i te hāpori hoki. Nō reira, koia wētahi o ngā hua, ā, mō ngā mahi kaha, anō, ā, mō ētahi o ngā kaitono kua puta mai, ā, ināianei, ā, kei te kaha haere, ā, tēnei waka kākāriki nei. Tino, tino kaha haere. E ai ki ngā kōrero Huhana, nā te mea kei roto koe i te Whare Pāremata, he pire hōu i ū ki te Whare Pāremata i te rā nei, e ai ki ngā kōrero, he pire e noho muna ana, he pire ka totoa nei te kōkirihia, he pire e whai ana kia whakatārewahia te pūtea i te kaporeihana hunga whara ki ngā tāngata i tūkinotia i ngā wā o mua, i tino whara rānei i ngā wā o mua. He aha ō mōhiotanga ki taua pire, he aha hoki te take E whakahohorotia nei tēnei pire e te kāwanatanga. Āe, he putanga ohorere tēnei pire ki roto i te Whare Pāremata i tēnei wā tonu. Rawa mātou e mōhio ka pēnei tēnei pire e pā ana ki ēnei o ngā moni whakaea mō te tūroro, mō rātou ki roto i ngā ringaringa a te kāwanatanga. Hei whare whakahaumaru mō rātou, ināianei kua tīni. Kua tīni, kua whakakāhore, ā, nō reira koia tētahi o ngā raru mō te hunga pōhara, rawa kore, ināianei ka patua anō, ā, horekau he utu mō rātou. Ā, kei hea te wāhi kia ea te mamae ki runga i a rātou. Nō reira, hei tā Te Rōpū Kākāriki, ka whawhai ki roto i te Whare Pāremata, ka whakakāhore, ā, ka ū, ā, kia tika ā, te tuku i ngā moni whakaea, ā, ki ēnei hunga, ki roto i te hāpori hoki. Ā, koia te raru, ā, i te mea horekau tēnei pire e puta ana ki roto i te hāpori, ā, he mahi huna, ā, he mahi kuhu tēnei kāwanatanga. Nō reira, ka whawhai ka tika. Mm, tēnā koe, tēnā koe i tēnā whakautu. Nā, hei whakakapi ake i a tāu e kōrero pire ana, kua kōkiri pire hou a Nāhinara e whakakore ana i te Manatū Taiao, ki taku mōhio, he aha ngā pānga ki te taiao mēnā ka mana tēnei pire a Nāhinara? E mataku pai ana ahau me te, me tō tātou iwi. Ahakoa a ētahi o ngā raru o te wā mō ēnei tari kāwanatanga mō te taiao, ā, mehemea ka whakakāhore i tēnei tari kāwanatanga, ā, kei hea te wāhi mō te reo, ā, taiao ki roto i te kāwanatanga? Tērā pea ka whakakāhore i tērā tūranga mō te Minita hoki, ā, nō reira, ko wai e mātakitaki ana i te kāwanatanga mō ngā take taiao, ko wai e arotake ana, ā, i ō rātou mahi. Ā, taku whakapae, ka whakatū, ā, tēnei kāwanatanga i tētahi tari kāwanatanga tino ikeike nei, e pā ana ki te kāinga ora, e pā ana, ā, ki te whakakotahi, te tōpū tahi o, ā, Waka Kotahi, anō, ā, mō tēnei tari, ā, mō te Manatū Taiao. Nō reira, he raru nui tērā. Pai te tōpū, engari pēhea te tūtuki i ngā mahi a ngā rā e tū mai nei me te reo o te taiao ki roto, ā, i te nohoanga a Te Rūnanga o ngā Minita. Umm, te reo o te taiao, ataahua tēnā kōrero e hoa! Puna o te mātauranga whītiki o te kī e mihi ana ki a koe Huhana, nāu kua, kua tīaho mai te māramatanga ki runga ki te tokomaha e pā ana ki ngā kaupapa nui o te wā, ka mihi ki a koe Huhana Lyndon o ngā Kākāriki, tēnā rawa atu koe. Tēnā koe, tēnā tātou katoa. Rawe, rawe te mohio o tērā wāhine ki te maha o ngā kaupapa o te wā. Nā, he tauira tokorua nō Te Kura Kaupapa Māori o Ruamatā i Rotorua kua eke panuku i te ao mātauranga. Kua riro i a Manawa Pōhatu McGarvey Burrell rāua ko Ahu Ahi Pūkahu Rangitauira Edmonds ngā karahipi e kīia nei ko Te Tohu a Tāne Rore, Te Hiranga Te Ao Haka me Te Tohu a Hine Rēhia, Te Hiranga Te Ao Haka. I kōrero tā mātou karere a Mokonuiārangi Edmonds nō Pūkāia ki te tokorua nei mō ēnei ekenga nui. Ko te ao haka te kai, i te ao, i te pō. Ko tētahi painga o te ao haka, kia kaua e noho hāneanea, ā, nā, kei konei ahau, kei Mītai e mahi ana, Ā, koinei taku paraoa me te pata. Ko Ahi Pūkahu Edmonds rāua ko Manawa Pōhatu McGarvey Burrell Raukura o Te Kura Kaupapa Māori o Ruamata, kua eke nei ki te karamata o Te Ao Haka i tōna tau tuarua. Pono tonu te kōrero, ā, tūmanakohia e au Kia riro ki ahau te karahipi reo rangatira, engari kare eke. I ohorere katoa ahau, i harikoa anō hoki, ā, ka mutu, ka, ka harikoa hoki a tā mātou pouako, a, a Aunty Rāmari. Ko Te Ao Haka te ingoa o te marau, ko te tohu o Tānerore me te tohu o Hineterēhia te ingoa o ngā karahipi i whakawhiwhia Ki te tokorua nei. He akiaki i i ngā ākonga, ā, i wā tātou tamariki, ā, ki te kuhu ki tēnei o ngā marau. Ā, āe, he mīharo, he rawe te torotoro haere ki ngā kōrero tuku iho, ngā kōrero ā-iwi. Nā reira, he rangahau, ā. i ngā momo kōrero kei reira e whakamārama ana i ngā āhuatanga o ērā momo. He torotoro hoki ki ngā whānau, ki ngā kōrero ā-iwi, ā, me kī ki ngā taera ā-iwi. Me te whakahau a te tokorua nei, hāunga ngā karahipi, arā noa atu ngā hua nui o te ao kapa haka. Ki au nei ko te ao kapa haka he kauaka ki ngā whakaaro o ō tātou mātua tūpuna, otirā o ā rātou mahinga i ō rātou nei wā, nō reira koirā pea Te te hiranga o tēnei mā te kapa. Ā, mā te aha i te 2000 tāra ia tau mō ngā tau e toru, hei āwhina i a rāua ka puta ana ki te ao whānui. Mokonuiārangi Haerehuka Edmonds, Pūkāea. Ka mau te wehi, hei muri ake i ngā whakatairanga e kare mā nō ngā rangi whakatā nei i tū ai te rēhi waka ama o te Takapuna Beach Cup, 42 kiromita te roa e kare mā, kia mau tonu mai. Hoki mai anō ki te karere, kua hū anō tētahi o ngā maunga hau tipua o Hawaii, a Maunga Kilauea. I pohutu ake i a ia te pūtoto ki te rangi rānō i a ia e hū ana, tae atu rā hoki ki te auahi me te pungarehu. Ko tēnei whitiāhua nei e whakaatu mai ana i te teitei o te rere ake o te pūtoto ki te taumata o te 300 mita rānō, ā, he ai ki ngā kōrero, ko ētahi atu o ngā tuhatanga nei i eke ki te 10,000 mita te teitei ake i te kahu o te moana. Koirā hoki te momo taumata o te rangi Kei reira nei ētahi waka rererangi kawe pāhihi e rere ana. Ko Kilauea tētahi o ngā maunga puia korikori rawa atu o te ao katoa, ā, koia hoki tētahi o ngā maunga puia korikori e ono i ngā moutere o Hawaii. E ai ki ngā Hawaiiana, koia te kāinga o Pele, atua wahine o te ahi. Nō ngā rangi whakatā nei i tū ai te rēhi waka ama o te Takapuna Beach Cup, 42 kiromita te roa. 30 ngā waka i ngā tōpito katoa o te ao i tae ake ki te taukumekume mō ētahi tīkiti waka rererangi ki te Vodafone Channel Race ka tū ki Tahiti ā te mutunga o te tau nei. I kōrero mātou ki te kapa i toa i te wāhanga Tāne Tuwhera, Tatū atu rā hoki ki te kaiwhakaari matua o te terenga Kāmehameha Chief of War, ki a Kaina Makua mō tōna arohanui ki te waka ama. It's our second year being here at the Takapuna Cup and uh, we brought some of our youth to race, compete and meet you know different people that look like us and trying to you know give them more experiences uh, around the world with wakaama, hoiwa'a because we all we all come from the same kai. So, and we enjoyed our time here at Takapuna. Uh, it was a hard race, tough conditions, a lot of side wind. Uh, we also did a wrong course. We did about 4 to 5k more than it was supposed to be. We were leading and when we turned around we figured out that we were going wrong way. So we had to came back from being first to 8th. And then we managed to close the gap to take the lead again and pull away at the end of the race to win it. So we raced yesterday uh, in the 16 kilometer race. It was the open mix. And it was a good race. We went eight out, eight kilometers out and, and got a chance to surf on the way in. It was good, you know, the upwind. It's kind of our style. We like to be in the wind, in the heavy rain, uh, in the heavy um, wind and, and waves. So they managed to uh, push through in some rough spots. Uh, but it was good. They got second, so good time. So we got we just won uh, six uh, Tahiti tickets to go to Tahiti to race the Vodafone race, which is a 80k race with a three-man changeover, so nine paddlers overall. Uh, I think it's the longest uh, six-man race. So good, good, good opportunity for us. Uh, opportunity for the sport here in New Zealand too. Dream big, don't give up, train hard, train smart, but set goals and do everything to reach it. Everything is possible. If you can visualize it, you can do it. We might be separate and apart due to the, our kai, but the waka, the wa'a, can always bring us together. Wai nō rā e te iwi, kia piri tonu mai ki te karere hei muri ake i te whakatā poto ko ngā huarere o te wā. E te iwi e mahuta ake nei ko ngā tohu huarere kei mua i a tātou. Te ahua nei, ka tīhore te rangi ki runga ake i a tātou hei ngā rā whakamutunga o te wiki nei Paraire. Rangi ātaahua kei te haere ake ki te nuinga o te ika a Māui me te Wai Pounamu. Hei tēnei Paraire e kainamu mai nei. Nō reira e te iwi, koinā ā tātou kohinga kōrero, ā tātou pūrongo e hāngai pū ana ki a tātou o te ao Māori mō tēnei rā. Ka mihi a Te Karere ki a koutou katoa, huri noa i te motu. Kia ora tātou, tūrou parea tūrou. Hawaiki.